Narekko engka tau beribadah, tania atinna napake, perasaanna mi napake, misalna, napassunna mi napake, de nalolongengi ketenangan, hadirin sekalian. Namo nakkalimana maloppo sadana, "Allahu Akbar." Manessa makkada, malessa lapalanna makkada, "Puang Allah Ta'ala maraja." Tapi okko atinna tania Puang Allah Ta'ala maraja. Maraja mopi jabatanna, maraja mopi kedudukanna, maraja mopi linona. Tabe taddampengka maraja, engka tu makkukue ralla itella hipnotis. Ya. Biasa takkalupaki, ya, tallenaki bicarana mi tau, nawerrumi. Nah, makanya narekko tamalkangi, insya Allah mabela itu tau itu. Ya. Lisu iro gaga ko alena. Sininna tomatoakku, sisellekku, urane makkunrai, sidang jamaah subuh yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusukkuru tenrigangka lao ri sisi arajanganna Puang Allah Ta'ala, kita bisa bersama-sama melaksanakan sholat subuh. Dan ini merupakan nikmat terbesar dalam kehidupan kita. De'na iya manenna siji selletta mulle moto pakkedde alena, sarekkoammengngi wedding istiqomah menjalankan sholat subuh secara berjamaah. Na iyatona he mancaji tanra ri sesena idi sellengnge, narekko melo yaseng aleta tau mateppe, taparessai sempajang subutta. Naiya engka tau nulle mopa istiqomah mabbere jamaah subuh, insya Allah sifat nifak, sifat munafik ilalenna atitta napatallaggai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan itu juga sholat yang paling berat dilakukan oleh orang-orang munafik adalah sholat subuh berjamaah. Marepa tangkalinga hadisna napalettukeng itu panritata, ustazta, muballigh kita semua, bahwa sholat subuh inilah sholat di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan malaikatnya untuk menyaksikan ibadah yang kita lakukan pada subuh hari ini. Makanya sholat subuh itu disampaikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Rak'atal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakammi sempajang subutta khairum minad dunya wa ma fiha. Masero malebbi naiya lino lollong lise. Kira-kira narekko sogiki ko mai rappangnge depa nasiaga. Sogiki ko sidini rappang depa nasiaga. Ya. Nakkanalki tauwe ko saliweng ko juppanna misalna engka bolata dua tellu, depa nasiaga ro asogiretta. Tetapi ri sesena pabbere jamaah subuhewe, napunnangi asogirengnge lino lolo lise. Ini menandakan bahwa degaga engkana linona tauwe narekko de nassempajang subuh. Na iyaro to passempajang subuh, pabbere jamaah subuh, to sogine Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena butuh persiapan yang luar biasa. Matanrattu ye to pabbere jamaah subuh we. Ye na tette 3 napasedding, berarti ye tu tau itu makkanre baca-bacana wattunna melo matinro. Biasa wakkutana ko anre gurutta almarhum Khalifah Baja Pare-Pare, "Puang, iyaro narekko matekko-tekkoki degaga pakkulleang makuttuki sedding mabbere jamaah subuh, magiro kira-kira aga passabarenna?" Makkeda anre gurutta, "Dosa aga pura mapigau mappamula esso lettu wenni." Dosa itu yang menyebabkan kita bermalas-malasan untuk melakukan ibadah. Itu mabiasa magiro ya makuttu-kuttu kasi massempajang. Makuttu-kuttu kasi mabbere jama, wedding jaji engka dosa iyaro lawa-lawai atitta, gangkana degaga tajanna hidayana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kita itu disunnahkan untuk senantiasa beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah fungsinya istighfar, supaya iyaro dosata ro mabiccu'e, iya wedding lawa-lawai tajanna Puang Allah Ta'ala, hidayana Puang Allah Ta'ala, itulah yang akan memberikan kekuatan dalam batin kita sehingga kita bermalas-malasan untuk melakukan ibadah. Tapi yakko ibaca istighfar ya setiap hari, setiap waktu, maka itu yang akan memberikan kita luang dalam hati kita. Yang karena insya Allah, malomo-lomo tu yola itella ibadah, hadirin sekalian. Terimudani ke sedding massempajang, bere jama. Terimudani ke sedding narita engka akurang, okko yase'na lamaritta atau sideppeta, majalao narekko dena yala ero gagaina ibaca-baca. Namo cedde mi baca, hadirin sekalian. Bahkan ada ulama ahli hikmah mengatakan bahwa jika suatu saat nanti, narekko engka matu nangka wettu temmadodo-dodo teppe'e, makuttu-kuttuki mabbere jama, makuttu-kuttuki beribadah, itu tanda bahwa Allah telah berpaling kepada kita. Saya ulangi, iyena engka nangka wettu matu temmadodo-dodo makkasiwiang, beribadah lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu tanda Allah telah berpaling kepada kita. Nabbokoriki Puang Allah Ta'ala. Apakah ini bukan kerugian besar, hadirin sekalian? Maka kita senantiasa tujuan beribadah itu supaya mendapatkan perhatian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro narekko tau lino, siladdaki istilahna anak muda caper. Aga tella caper? Cari perhatian. Yeko tau lino, apalagi tau sogi, tabe taddampengka maraja, apalagi engka cinnana, engka elona, caper tu. Ya. Supaya iperhatikangi, ijampangiwi, yewa ada dan sebagainya. Itu kalau kita kaitkan dengan ibadah, tujuan ibadah itu supaya kita mendapatkan perhatian di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Supaya kita mendapatkan tempat mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai hamba. Bukan sebagai Al-Khaliq. Apa engka to de naseddingi alena nangga alena Puang. Tega contoh, tega bangsa. Yeko wettu sempajang na de napappisaui jama-jamanna, de nalo masigi, berarti Puang itu. Niga pi marease pangolina sangadinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka wettu sempajang ni pappisau mui jama-jamangnge tolo majjenne to massempajang, berarti ina tu atanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana engka to de nappisaui jama-jamanna, ritujunna ritu wettu sempajangnge, banni tauwe apalagi mabbili bola pori masigie, de nasalaiwi bolana. Ini tanda bahwa dia memiliki sifat angkuh, kesombongan, menganggap dirinya sudah menjadi Tuhan. Nasaba maksudna, naseng alena kaminang maraja, naseng alena papole dalle dan sebagainya. Inilah yang ditakutkan ulama-ulama kita. Nah, kita orang itu panritata atau mutaki kia hadir. Maka sekali lagi, ibadah itu mengajarkan kepada kita supaya menghambakan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka nengka bicaranna to panritata. Pernah saya dengarkan ceritanya gurutta almarhum Khalifah Baja makkeda, iyena engka mopa sirimo ko Puang Allah Ta'ala, pakkulingi, narekko engka mopa sirimo ko Puang Allah Ta'ala, iyena tu itella teppe. Iyako engka mopa sirimo ko Puang Allah Ta'ala, iyena tu itella teppe. Iyako engka tau sogi nengka sirina ko Puang Allah Ta'ala, musti mabessa. Mabessa passu sekke'na, passidekkana. Maka lelena sedding rekko manre alelena, musti naolli tauwe. Mabessa malabo. Napoji traktir tauwe. Tapi aja tillaui aleta makkeda traktir ki jolo, aja, de nawedding. Mabbanja-banja ki asenna. Ta, mega to makkoro, traktir ki jolo, he. Berarti to bangsana ye, de gaga pasileng sibawa pangamis e. Millau lao. Maka Nabitta, "Yadul ulya khairum min yadis sufla." Tangan di atas lebih mulia daripada tangan di bawah. Jadi rekko engka tau mabessa, jangan manfaatkan alabonganna. Mabessa ro tolo jolo millau koro. Jo dimu he. Deni sedding alero makkeda makkasi-kasi ki ro. Ipakatuna alewe. Alena pa matu mabbere, nappa yala. Aja tillaui. Hadirin sekalian. Maka sekali lagi, narekko engka teppe'na tau tassiddiwe tau, apalagi napunnangi asogireng luar biasa, hadirin sekalian. Weh, kanja apa je tu narekko tau sogi malah luar biasa. Tapi naseng gurutta, lebih makanja itu kasiasie maraja sabbara. Naperreng alena, de napau makkeda kasiasi makkasi iya, dega kasi wanre he, aleng aja cedde he. De. Tapi okkoi Puang Allah Ta'ala makkasi-kasi. Millau ko Puang Allah Ta'ala, mappesanre ko Puang Allah Ta'ala. Gangkana Puang Allah Ta'ala napakedo atinna makhlukna. Ewai cedde bali bolata ro he. Tangnga-tangnga gare cedde, celle-cellengi gare cedde he. Engka moga werre'na. Tania alena lo millau makkeda he, cappu je werrekku he. Bantu-bantu ka cedde he, parellu ka je he. Tapi okko yolo Puang Allah Ta'ala mappesanre. De nagaga cau'i, tassubbu toni sirita, de toni nissengi tauwe. Tapi Puang Allah Ta'ala napaturungi makhlukna untuk bantuki. Itu yang kita cari, hadirin sekalian. Kita mulia di sisi Allah, mulia juga sesama manusia. De napakatunaki tauwe. Beda rekko engka tau teri mappale, mappale, mappale. De napaja essoni tari natalipongi silessurenna sapisenna, ewe kaje jolo he, parellu kaje he. Melo massikola na degaga. Okkoki jolo Puang Allah Ta'ala mappesona. Okkoki jolo Puang Allah Ta'ala millau. Kalau orang punya iman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, musti okko jolo Puang Allah Ta'ala lisu. Maka ulama menyimpulkan, kalau orang punya iman, dia musti ar-raja' ila Allah. Musti okko jolo Puang Allah Ta'ala mappesanre. Bukan kepada makhluknya. Tapi maka rajing hadirin sekalian. Iya ko madodongi teppe'na ipake iya he, samanna seddi dega Puang Allah Ta'ala. Samanna yattuangi ro alalewe. Yattuangi wi to sogita, yattuangi selessuretta, yattuangi to mawatatta. Samanna seddi degaga Puang Allah Ta'alata. Yangga makkeda ero Puang Allah Ta'ala, degaga wedding nabantungakki. Iyaro Puang Allah Ta'ala de nappunnangi asogirengngi. Padahal narampeni Puang Allah Ta'ala, "Ya ayuhan nas, antumul fuqara'u ilallah." Eh, sininna rupa tauwe parellu manekki to ko Puang Allah Ta'ala. Jadi iya waya'na Puang Allah Ta'ala naparingerrangiki makkeda iyetu narekko engka tau sogi, engka to matanre jabatanna, musti tattumpu ajena, musti lisu ri Puang Allah Ta'ala. Karena semua manusia diciptakan Allah Subhanahu wa Ta'ala itu khuliqal insanu dha'ifa. Allah menciptakan manusia itu lemah. Engka metu nengka wettu de siseng gaga je perasaanna, malemma tari messi nyawana. Karena itu sifat manusiawi. Jadi parellu memang itu Puang Allah Ta'ala, kenroki wedding siruntu Puang Allah Ta'ala, okkoi sempajangnge. Iyana he fungsina sempajangnge esso wenni he. Lima waktu supaya taccassi ro atitta makkeda degaga maraja sangadinna Puang Allah Ta'ala. Ampai tu bicaranna pammulanna pabbangnge Allahu Akbar. Weh, maraja tu Puang Allah Ta'ala. Salaini tu jama-jama linono, pappisaui. De nakkeda Puang Allah Ta'ala, kesanna, tinggalkan itu, tapi pappisauni cinampa. Sarekkuammengngi lolongengngi pammase pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin hadirat. Jadi lisuka apa yang makkeda bicaranna to panritata, makkeda narekko engka tau, engka mo sirina ku Puang Allah Ta'ala, insya Allah engka mo tu teppe'na. Na iyaro siri ipake mabbola lebo'na iye tanae we. Ya. Aga passabarang idi to massempajang nasaba masiriki ko Puang Allah Ta'ala. Batena Puang Allah Ta'ala napanynyameng-nyamengngi esso wenni, napattuju dalle'ta. Makanya kita menghambakan diri, tidak ada yang memberikan rezeki kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada yang memberikan kelapangan kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada yang memberikan ketenangan lahiriah dan batin kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ini ujian iman ini luar biasa, tomatoakki ki hadir. Ujianna tu teppe'e luar biasa. Jama-jamanna tu atiewe. Yako jama-jamanna napassu itu terimelo makkasolang. Yako iturusi tu napassutta nasolangiki. Ya. Makanya dalam Al-Quran disebutkan, "Inna nafsa la ammaratun bissu illa ma rahima rabbi." Yako muturusi tu napassumu, de tu gaga passuroanna sangadinna ja'mi simata. Yako mupattujumui napassummu pakkanre atimmu, nah, itu fungsinya hati. Fungsinya kalbu, supaya mengekang hawa nafsu kita, mereda hawa nafsu kita. Makanya, "Illa ma rahima rabbi," maksudnya ketika hatinya tenang, bergantung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu matu napassuna tu de nulle marigagae. Makanya biasa narekko engka tau makanja irita teppe'na we, tennappa irita. Makanja irita pakkalianna, makanja irita cawa-cawana, makanja irita yako yewe magasanna mabbicara dan sebagainya. Kenapa? Karena dia punya kekuatan batin tersendiri. Makanja metto je irita, terimudaneki. Karena dia bisa mengolah hatinya, ya, mengolah perasaannya, mengolah nafsunya. Makanya ini yang perlu kita perbaiki, hadirin sekalian. Maka itu panditata, engka tu tellu, engka tu siddi jama-jamanna ati kaminang mawatang yola. Aga iyaro? Sukkuru na sabbara. Jadi iwe aga gewe sitonra, sukkuru, sabbara. Maka tu panditata ahli hikmah, engka tu tellung rupa pangkaukenna sipa-sipa'na rupa tauwe. Pertama, engka tau macca sukkuru, de nissengi sabbarae. Engka tau macca sabbara, tapi de nasukkuru. Tapi engka tau macca to sukkuru, macca to sabbara. Jama-jamanna maneng atie. Tania jama-jamanna napassutta, tania jama-jamanna akkalengnge, tapi jama-jamanna atie. Makanya hati ini perlu kita perbaiki. Perlu kita olah dengan baik, perlu kita jaga dengan baik. Bagaimana menjaga hati? Perbanyak zikrullah. Massikkiriki lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyami tu pabburana ati sikkiri e. Aja taleppa pole ko sikkiri e. Aja tamasiri makkatenni bilang-pilang ri tengngana tau egae. Tengngana pasae, tengngana kantor dan sebagainya. Jangan malu. Jangan malu berzikir menyebut nama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yako ibicara tau laing werukka pasaddanna, napaujata werukka pasaddanna, dega siri-sirina, padahal manessa makkada dosa napigau. Tapi nasisenna massikkiri, masiri pau mapoloppo-loppoi saddanna. Masiri makkatenni bilang-pilang, padahal sitongenna itu alat supaya kita mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tomatoaking ki hadir, jadi upakkolingi paimeng, ya memang tu jama-jamanna ati luar biasa, hadirin sekalian. Makanya terkadang ketika kita sholat berjamaah, bahkan kita sholat sunnah di rumah masing-masing, biasa tu de tu napada parasaatta ko masigi seba ko bolata. Bahkan engka to massempajang mabbere jama ri tengngana to egae, pada-pada denre to massempajang subuh. Perasaannya itu masih ada di atas kasur. Kamupa ko kasoro'e. Ningerrani makkeda cappureng amma ka putu. Nanre loka. Iya mo pura ningerraro. Ya. Jadi ningerrai Puang Allah Ta'ala. Inilah hal yang seperti ini yang perlu kita olah setiap hari. Magi na wedding ilalenna atikku, degaga wedding tama-tamaiwi atikku sangadinna Puang Allah Ta'ala. Yaitu, Pak, narekko makanre tu sikkirita, makanre baca Quratta, makanja sempajatta, de tu ni peneddingi tella aliwasengeng. Iya. De ni peneddingi. Yako massikkiriki, asiki massikkiri, de naseddingi, weh, tette siddi ni pale. Tette dua ni, mini subuh. Dia nikmat dengan itu. Karena kenapa? Karena batinnya sudah terisi. Manre batingnge. Yapo tu idi tubuh kassara mete ipanre, gangkanna maloppoi. Pada paccarai maloppo ottanna. Tapi batingnge marakko, hadirin sekalian. Nah, inilah kenapa, karena banyak orang yang besar tubuhnya, tapi hatinya gersang. Marakko iya he, pinaddinna he. Terima susah pinaddinna, padahal manre nero. Silona pura manre manu, mesi manre coto. Dia esso-essona. Kenapa? Karena dia merasa bahwa masih butuh ketenangan, masih butuh kenyamanan. Padahal kenyamanan itu ada pada hati kita. Yako dene pakanjaki yewe lao-laona atitta, hadirin sekalian. Inilah yang biasa menyebabkan kita jauh daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. De nakkinedding iyaro itellae ketenangan batin. De nakkinedding iyaro ibadata, tomatoaking ke hadir. Karena di dalam hati kita itu bukan Allah, bukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika ada orang yang mendengarkan nama-nama Allah sebutkan, bahkan ada yang membaca Al-Quran, ai, de nangkalinga siba madeceng. Tidak terketuk hatinya. Kenapa? Karena di dalam hatinya bukan Allah, tapi al-mal. Hartanya, kedudukannya, jabatannya, dunianya. Itulah yang menyebabkan tidak ada cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kalau kita sudah mengolah hati kita dengan baik, penuh dengan zikrullah, maka itu yang akan, apa namanya, membesarkan, itu yang akan memberikan energi tersendiri dalam hati kita, sehingga yang kita cari adalah Allah. Ketika nama Allah disebutkan, "Idza dzukirallahu wajilat qulubuhum," hatinya bergetar, rindu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tappa nisseng alena makkeda, "We, de siseng je ga pale angkekku iya he." Coba ni kita perhatikan ini pole haji, pole umrah. Ite Ka'bah e loppo paga. Tania loppo na Ka'bah rita, samanna sedding aleta, okkoki yolona Puang Allah Ta'ala monro. Engka tu rahasiana Ka'bah e. Magi narekko okkoki yolona Ka'bah e, samanna sedding engka agaga yuddaniwi. Selain kita rindu kepada Allah, engka agaga yuddaniwi. Ternyata naseng itu panritata patasawufu e, yaitu tujunna Ka'bah e silempui onranna sipulung maneng nyawae. Upakkolingi, yaitu Ka'bah e silempu sibawa arasana Puang Allah Ta'ala, onranna to sininna nyawae. Inilah yang menyebabkan kenapa kita ketika menghadap ke Ka'bah itu, samanna sedding engka aga yuddaniwi. Karena memang kita pada awalnya tercipta di alamul arwah. Engka maneng kuro nyawae sipulung. Silempu itu, pole ase. Tapi narekko engka tau tania atinna napake beribadah, upakkolingi. Narekko engka tau beribadah, tania atinna napake, perasaanna mi napake, misalna, napassunna mi napake, de nalolongengi ketenangan, hadirin sekalian. Namo nakkalimana maloppo saddanna, "Allahu Akbar." Manessa makkeda, malessa lapalanna makkeda, "Puang Allah Ta'ala maraja." Tapi okko atinna tania Puang Allah Ta'ala maraja. Maraja mopi jabatanna, maraja mopi kedudukanna, maraja mopi linona. Inilah ketika kita sholat itu, kita tanggalkan, kita tinggalkan dulu itu. Isalaiwi jolo iyaro aga weddingnge pagala-gala ilalenna atitta, supaya de tonga gaga yonroi massompa sangadinna Puang Allah Ta'ala. Apa jancitta tu ilaleng sempajang, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Tapi ero lillahi rabbil alamin ta engka mopa ko ilaleng he. Pagala-gala, itulah penyebabnya kenapa ketika kita takbir, tidak terasa bahwa Allah memang maha besar, lahir dan batin kita. Okkomi cappa'na lilata Puang Allah Ta'ala maraja, tapi ilalenna atitta tania Puang Allah Ta'ala maraja. Makanya de nakkinedding ibadae. De waseng aleku makanja, tapi kita berproses untuk bagaimana supaya menciptakan ibadah kita bersungguh-sungguh beribadah karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iyaro sempajangnge ibadah ya hadirin sekalian, jangan jadikan sebagai pencari dunia, magnet dunia, tapi bagaimana supaya kita mendapatkan cintanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-hub ilallah, cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah kedudukan ibadah yang sangat-sangat tinggi. Coba bayangkan hadirin sekalian, yako Puang Allah Ta'ala napojiki, Puang Allah Ta'ala muddaniki, matanra tu ye, biasa tu engka sinyal, engka sinyalna tu. Yeko biasa ko tengnga benni tappa de yulle matinroe, itu sinyalna Puang Allah Ta'ala nolliki, ya sempajang tahajud ko, angaji ko. Itu pabbicara-bicara sibawa, muddanika ko iko. Tapi narekko engka to de napahang alena, loi minung kopi, loi menonton paggolo. Padahal sinyalna Puang Allah Ta'ala ero, nolliki Puang Allah Ta'ala, oto ko massempajang tahajud. Addarari ko iya, engka tu masalahmu matu, 1 hari, 2 hari, 1 minggu akan datang, minta kepada saya. De nisadari ero. Apa itu narekko engka tau, engka istilah dottoro insomnia, ya, itu tidak bisa tidur. Coba suruh berwudu, kemudian sholat tahajud, membaca Al-Quran, insya Allah tappa matana pinaddina tu. Ricakkarudu, nappa siddi ayat nabaca. Ai, matinroni. Karena ketenangan itu bukan pada lahiriah kita, tapi ada pada hati kita. Eganna tau lo sappa onrang hiburan, lo berlibur ko Malino misalna, lo berlibur ko Bali, lo berlibur ko Eropa, dan sebagainya. Tapi de nalolong ketenangan, terima sesseng pinaddinna, terima rekeng pengeluaranna. Ai, cappu si dui. Lettuki si matu, makkasiasiki si. Beda ketika melaksanakan ibadah umrah, ibadah haji, luar biasa. De napikkiriki orang perang. Kenapa? Sudah puas hatinya bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai itu maka to panditata ulama hikmah itu mengatakan, "Qiblatu lil jasadi ilal Ka'bah." Itu atennangenna watakkalewe, iyapa namatanna lahiretta, narekko mangolo ko Ka'bae. Bettuangenna makkasiwiappi tu namatennang. Qiblatu lirruh, na iyaro angoloanna atiewe, angoloanna batingnge, okkoi Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Apa itu narekko to massalawa samanna seddi matanna pinaddingnge. Manyameng seddi pinaddingnge, malappa seddi pinaddingnge. Karena makanan ruh itu adalah zikrullah dan salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya ini kita bersyukur, alhamdulillah, detu nengka to maccenne kalau-lao, lo liburan tapi mabbere jamaki, puraki mabbere jama, massikiri-sikiriki, mangajiki, massalawaki, matanna si pinaddingnge. Engka tau ekko mero saliweng he, okko kota-kota he, mencari hiburan supaya dia tenang, pemikirannya tenang, hatinya tenang, tidak mendapatkan ketenangan karena tidak ada ibadah. Beda ketika kita ahli ibadah luar biasa, hadirin sekalian. Iyanatu nasappa mana tau makkukkue. Ketenangan lahir, ketenangan batin. Detto nasiaga ongkoso'na. Engka ga to makkamaja tama masigi Al-Ansar? Engka ga? Degaga. Iyako passidekkata itu luar biasa to tu. Ya. Itu passidekka ya rahasiana naseng itu panditata. Naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "As-sadaqatu yaruddul bala." Nomoro siddi itu passidekkata yaruddul bala, weddingi natola abalae. Sikanja-kanjana tu passidekkae subuh hari. Apalagi engka pandita makkeda makanja ko bunga motoki, ampe tu makanja tu nangka celengang ko bolata. Celenganna Messi Al Ansar, celenganna Nahdlatul Ulama, celenganna Saparia dan sebagainya. Ipasipulu maneng koro keparellui. Pokokna talai tassiddi, ya, alaki siddi celengang. Pokokna ko bunga motoki tappa talai dita, tappa tama koro. Karena bisa jadi hari ini napatotoki Puang Allah Ta'ala engka abala melo kenniki. Tapi ternyata sebelum kita bangun sholat subuh, sudah bersedekah, yaruddul bala. Natolai abala itu motoki ki hadir. Bahkan sedekah itu bisa memperpanjang umur. Napalamperi sunge'ta, napajjappa tubutta. Iya nengka tau malasa maccanne-maccanne mabbura, de'pa gaga pabburana, de'pa nasau, sure massidekka. Aja tanenengi waramparatta. Lele-lele mabbura, siagani dottoro, siagani rumah sakit, nonroi, de'na tennang, de'na majjappa tubuh alasanna, sure massidekka, insya Allah. Apalagi tassidekkangi Pu Imam. Iyo to manessa pabbere jama, to manessa makanja agamana. Insya Allah mattuju deceng itu. Iyami tu nasala narekko to massidekka to de'na manessa. Tega na bangsa. Engka nappangewangi gurutta riolo makkeda, "Puang, iyaro narekko massidekkaka okko to de'e wissengi pada-padanna. Engka tau mattengngangi tuda-tuda tappa millau-lau, pangame misalna. Ya, anana de'ni rissa pole kega iya gagaewe, pole kega iya nanae. Tappa yarengi duita, samanna seddi sigaru-garu pinaddingnge, sigaru-garu keikhlasangnge." Makkeda lettu moga je, de toga napake duit e lao salah dan sebagainya. Tetapi ketika dia nisseng iyaro tauwe makkeda, "Ai, pabbere jama ero manessa, alena imang ku Masjid Al Ansar misalna, alena pabbere jama, alena agasanna, parewa masigi misalna, manessa lolo naroge, samanna seddi matennanni," kada insya Allah lettu itu palana, hadirin sekalian. Inilah kenapa, hadirin sekalian, ketika kita bersedekah itu juga cari-cari orang. Sappa iyaro to makanjai agamana, iyaro pokok ro. Tapi naseng to panritata lebih makanjai wal aqrabi, to macaweta. Ya, idi ambo anae makanja to tasidekkaiwi beneta. Makanja ko 80% beneta, idi lebbinna. Ya, ya, insya Allah masempo dalleku itu. Ya, walau ruddu aleku iya tau mutaki hadir. Ya, eganna tau mabbicara makkeda, magiro narekko isidekkaiwi benewi, kesanna kita infakkan harta kita untuk istri kita. Bahkan kita berikan harta kita untuk istri kita. Samanna seddi demi cappu waramparangnge. Tapi yakko tassekkekeng untuk beneta, keluargata, beneta, anakta, maderri tu magi na demi tattamba dalle. Magi na madodo-dodo dalle. Berarti iyaro to macaweta ro depa na makanja bagena, ya, passidekkata, hadirin sekalian. Jadi narekko meloki massidekka makanja tu ko subui, ale memeng jo beneta ndo, 300 sebbu. Oke, 500 sebbu. Tappa tama celengangnge, insya Allah masempo dalle kitu. Ya ko yakingi, insya Allah malomo dalle tassuewi. Ya. Tapi ko de tayakin, aja tabberiangi, yakin pi jolo. Hadirin hadirat yang sama berbahagia. Oleh karenanya, saya mengingatkan diri saya dan kepada kita semua, mari kita fastabiqul khairat. Berlomba-lomba dalam kebaikan. Ipaha lolona ye kehidupatta makkeda, kita semua akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita akan mempertanggungjawabkan segala sesuatunya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalaulah ibadah itu kita masih sedikit, insya Allah napaggenna Puang Allah Ta'ala selama ikhlas mopi ilalenna pakkasiwiangnge. Iya ko de ta ikhlas ilalenna ibadata, iyanatu mabiasa mega tau naseng alena ahli ibadah, tapi de niterima ibadahna, hadirin sekalian. Kenapa? Karena lillahi ta'alanya masih sekadar di lisan saja. Okkomi cappa'na lillana, tania ko atinna, tania karena Puang Allah Ta'ala. Hanya sekadar menggugurkan kewajibannya saja, bukan karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beda tu narekko engka to beribadah ikhlas nasaba Puang Allah Ta'ala, itu masiri tu mappitangi alena. Okko lagi benena masiri, cece-cece ko melo moto massempajang tahajud. Masiri makkacubbu, makkajuru ko tu he, supaya de nita benena he. Ini tanda bahwa ketika orang punya iman dan punya keikhlasan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, masiri tu rekko engka to teppu-teppu asenna. Itu ciri yang paling besar, kata ulama kita. Orang ikhlas itu ketika dia beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, besar rasa malunya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Besar rasa malunya sesama manusia. Ya, nampa itu engka biasa irita tau pada aga senna, to jangengnge, to malasae. Ternyata ketika kita lihat, luar biasa, hadirin sekalian, terima kanja paringerranna ku Puang Allah Ta'ala. Nacauki di tolinoe. Nacauki to sadare. Nampa itu de to nawedding tu. Ya, kasi pandang enteng narekko engka tau malasa sideppeta. Tapi aja ite jolo. Ya, aja maha to malasa stres tongeng, ya. Napanraseki tu. Ya, pada sere nessuku Panggajenne luar biasa, tomatoakki hadir, ternyata itu stresnya luar biasa. Ya, sampai-sampai engka makkunrai kuro yolo pasai di maui. Ya. Itu viral itu. Ya. Mattengangi malli werre, nappa engka ero to jangengnge ro, tappa nakatenni limana, tappa nabaui. Ai. Tapi ya ko engka tau jangeng, Pak. Ya, perlu kihindari. Tapi matanratu narekko engka tau jangeng makanja addarerina ko Puang Allah Ta'ala, de tu melo mitaki. Tadi cuku-cuku, tadi cenga-cenga, iya itu tau itu. Ya, itu ciri-ciri itu waliullah, hadirin sekalian. Nah, tomatoakki hadir Yang terakhir, bahwa salah satu hikmah ulama-ulama kita yang sering kita dengarkan bahwa magiro idi biasa namadodo-dodo teppe ko Puang Allah Ta'ala, wedding jaji maloppo dosata naiya keikhlasatta ko Puang Allah Ta'ala. Inilah kenapa ketika kita mendengarkan ayat suci Al-Quran, tidak tergerak hati kita. Ketika ada adzan, pas majjama-jamaki, engkai jama, de nulle mappisauwe, mega pengelli dan sebagainya, itu bisa jadi dosa kita lebih besar dibandingkan kerinduan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keikhlasan kita itu sedikit dibandingkan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga inilah yang menyebabkan dosa, inilah yang perlu kita lebur. Cara untuk melebur dosa kita adalah memperbanyak istighfar. Apalagi mabiasa tabaca Sayyidul Istighfar, pangulunna istighfar. Itu disunnahkan ketika selesai sholat maghrib dan subuh membaca Sayyidul Istighfar. Ini biasa narampe gurutta almarhum Khalifah Baja. Mupabbiasa mui mubaca iyahe, ilalenna tassessoe cedde mutu dosa mujama. Mage hadirin sekalian, nasaba engka mopa kontroli, engka mopa rerengi, tapi na engka tau moto de nassempajang subuh, dega sikkiri-sikkirina, dega baca-bacana, iyanatu ite itu matu ilalenna tassessona mega tu napasipulu dosana yappalanna. Makanya kita perlu memperbaiki zikir kita, makanya pakanjaki paringerrata ko Puang Allah Ta'ala narekko meloki moto. Ya, engka biasa paggurunna gurutta, iya baca-baca ya sebelum saya tutup. Iya ko meloki matinro tabaca syahadae. Tabaca ro syahadae. Pekko carata bacai, iya ko purani majjenne, okkoni yase'na kasorota, ya. Ibaca iyaro Ayatul Kursi, Qul huwallahu, Al-Falaq, An-Nas, nappa ibaca iyahe syahadae, ileppakeng lillah, asyhadu an la ilaha illallah. Nappa isambung ilaleng ati, makkada wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Yako motoki matu, insya Allah makanja paringerrata tu, sisambung. Bateta baca ero syahadae, bukkai paggoncinna. Tujuanna ibaca syahadae supaya de nakennaki tanung. Itella tanung sehere. Terutama pengaruhna jingnge. Biasa engka to matinro araddeseng. Bahasa namane makanja nabaca he. Biasa makalale pinedding ko motoki. Biasa jokka-jokka ro nyawata itu ko matinroki tu jokka tu nyawae. Yako ibaca iyahe engka musti bawaki jokka. Ya. Yako engka to matinro degaga baca-bacana, biasa tu ralla, biasa mannippi kaleleng, biasa nita engka ula, biasa nita engka, iya nangka to marepa mannippi mita ula, biasa, berarti biasa tu marepa mita jing. Itu to marepa biasa na katulu-tulu mita ula. Iya nangka to marepa katulu-tulu mita ula, berarti engka tu jing ko sidappena. Yarega binatang-binatang buas. Nah, itu cara, salah satu ciri orang yang mendapatkan, ya, kecintaannya sama jin, hadirin sekalian. Nah, nappa itu narekko bunga motoki matu, ibacai ilaleng ati, ibali ero syahadae. Aja tasalah paham, makkada mengka syahada ibali, bateta bacai. Ibaca ilaleng ati, asyhadu an la ilaha illallah, nappa ileppaka lillah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Insya Allah, narekko takkemalakangngi dalam satu minggu, kita amalkan itu, makkina ditu ibadata. Ya. De namorommo tena pakalonto-lontoki. Apalagi makkukue ibu-ibu e tabe taddampengka maraja, engka tu makkukue ralla itella hipnotis. Ya. Biasa takkalupaki, ya, tallenaki bicarana mi tau, nawerrumi. Nah, makanya narekko tamalkangngi, insya Allah mabela itu tau itu. Ya. Disui ro gaga ko alena. Ya, ko tamalkan iya he. Dan insya Allah ketika makanja paringaratta, de namorommo nakennaki hipnotis. Terutama narekko ki pasae, mattengngangngi engka to gintungi, tappa nakattani limatta, nagettami cedde makkoe, tappa yalupaiwi, nalani dompe'ta. Napakalonto-lontoni, siaga nomoro'na ATM-ta, siaga passwordna, dan sebagainya. Ini yang bahaya sekarang. Sampai itu perlu ki baca-baca tomatoa ki hadir. Saya kira inilah yang sempat kami sampaikan. Mudah-mudahan apa yang kami sampaikan mendapatkan berkah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, dapat kita manfaatkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita dalam hati kita rasa cinta, kerinduan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari kita tutup majelis kita dengan bersama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiring-kiringi Fatihah warialata. Dengan perkumpulan seperti ini, insya Allah, mabbarakka iri sesena ritu warialata, hadirin sekalian. Ila hadrati Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwaji wa dzurriyyati wa ahli baiti ajma'in. Sininna warialata lil wali amanah. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Untuk dua pajajatta. Al-Fatihah. Untuk isa bolata. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Untuk aleta maneng. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Sekian dan terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.